oraz łagodny biały niedźwiedź Tobi, pomysłowy wynalazca Lisek Rudek, urocza maleńka Lula, psotnik dinozaur Krakuś i ciekawski pingwinek Popolo. Ach, jak to miło jest przyjaciół szczerych mieć, bawić się i śmiać, pomagać też, nie złościć się, nie kłócić, lepiej razem nucić. Ach, jak to fantastycznie jest przyjaciół mieć. La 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 la. Opracowanie wersji polskiej Polmedia.